Lamka Talk ngaina entu tengteng a masapen in a chibai. Tuni a i houlimpih ding ahihleh Heutunu Biaklun Dousel ahi a, amah Pearson mun apan ahi a. Amah ahihleh ei lawi in a beautician chia i theih, hiai industry lampang a ana thuk lut mahmah, ei singtangmi, India singtangmite lak a a penpen phial a i na theih ahi a. Amah ahihleh hiai toh kisai in a gam tampi mahmah leng pha ta, tu lel in a gam sagih a hiai toh kisai a pha ta hi a. Banah hiai toh kisai mah a award India pumpi a thupi pen mah All India L'Oreal Professional Color Trophy 2018-19 a leh award ana la ta hi a. Hiai hawmkhiakna bang leng Dubai a om ahi a, huai a va tel banah kalsang ana suan mahmah Paris tanpha fashion munpi kisaktheihpih mahmah, amah tuni a houlimpih thei dia i kiang a om theih kha kipahhuai mahmah a. Heutunu Biaklun, tuni a Lamka Talk in a houpih thei di dinmun a om, na hun manpha tak non piak kha ka kipak mahmah mai ua. Entu tamtakte'n leh nang na na kalsuanna lam kha a theih ut ngei uleh gingta. Na innkuan, nang koi khua pan, bangchidan a na innkuan tanchin nang introduction nong kibawl masa thei diam? Kipak e. Kei ka pa Vungchin ahi a maw. Pearson a piang ka hi a. Pearson a khanglian chih di hi. Ahihleh hiai beautician i chi hiam a, ei lamte'n i theih dan a beautician chia kithei mai in chin, hiai industry lam a bangchidan a na lut kha, bangchik kum apan a hiai lampang a na lut kha na hia? Oh, kei kha maw, lehkha sim dia Bangalore a pai suk kei ve. X Institute kichi Christian organization maw, Bible College khat om ei chu. Huai a kha ka pa'n hon sawl. Huai a kha kum 2, diploma kum 3 di hia, diploma va zou chiah lou in, hileh hairdressing industry lam kha ka lunglutna ahih ziak a kha, kum 2 ka zoh a, pawtkhia in, samtan lam, sam khoih lam maw, huaite ka lunglut ziak a, a course va zir ing a, huai zoh a hichi lam hiai line la zang den. A chih leh a omdan chu nang na lunglutna mah lam a ana lut kha chih dan nei vai maw? Lunglut tham, lunglut tham, ka pate'n chu a tung a hon awi lou un chin. Na zoh di hi maw, hiai line na lehkha simna na sut zop di chih hi lele kei kha laisim lam ana lunglut sau lou, peih lou, chi mai ni, huai khong hi'n chin huai. Kha chih leh ka pate'n na kisik kei na di maw hon chi uh maw. Huai kha ken kisik lou di, tum ka hi. Ken vision nei ka hi, hiai ka kipat ken kum 10 a bangtan tung thei di. Ka aim lung, va mu hi kei lele maw. I ngaihtuahna hiai tan chu tun sawm kei ve. Chih kha lungsim a kha, i mahni leh mahni ki encourage na kha maw, ni hi'n chin. Ahihleh kipahhuai a. Ei lamte'n a tua nou line kha a ka sawn i chi hiam tam din ka ngaihtuah. Beautician chia kithei mai ahi a. Sam khoihte leh beautician, khutchin hahte leh beautician. Ei lamte'n i theih dan chu beautician ahih nak leh bangteng hiai taksa lam teng kha kisawl mai khong ahi a. Hiai kha beautician i chih mai pen kha a huap lian lua in chin, tua nang zirna lam bang hi a, ahihkeileh hiai beautician tungtang bang a explain di, entute theih nop di, hilhchet di om leh kha, huai hilhchet sak leh. Hiai kha question hoih mahmah kha ti ve. Ken leh mi ka theihsak ut gige maw, na question non dot kha a hoih mahmah a, kipahhuai ka sa petmah. Tuna beautician i chih chiang a kha leh hairdressing i chih a tuam, ei chu a ka tuam maw. Example in a, tuna nang office khat a sem chin a, mi clerk in a sep tuam, manager in a sep tuam maw, assistant in a sep tuam, chia tuam tuam maw, chu leh under one roof maw, innsung khat a a sep kibang lou ahih chiang a. Tua beautician i chih chiang a kha, a hoih lua, mahni kizun theihna, mahni kikep theihna mah ahi maw. Leh facial beauty in kha, facial lam leh mani, pedi, waxing, threading chih khong maw. Huaite kha a huam a. Lele, hi siamna sang tak ka neih leh chu beauty in kha chu i bang a i sangpi leh zil thei tham. Hileh ei lak a chu huchi lua a sang tung maw, om khol lou in. Hileh tua hairdressing i gen di chiang a kha, samtan, sam color maw, hair colorist maw, samtan siam leh sam nuh, rong nuh siam. Te huaite hi in chin. Bak a i therapist hong om nawn ei chu, huaite'n kha i mi mek siam, mi mek dam thei chih bang. Huai bang leh professional tak a ahih chiang ua chu doctor tuk. Hi zel chu mi mek dam thei, mi khoih dam thei chih chiang a kha i hoih mahmah maw. Huaite, huai kikal kha mi tampi ei singtang min kitheisiam lou in chin. Hileh gamdang a chu Min theisiam ta a dinmun uh. Tua ken samtan in sangpi tungin mi mai khong va zut zut theilou kei chu. Maw, hilele tua beautician in kha, oh, kei lan ka kheng ut, a chih uleh chu hairdressing lam ah kihei lut in khoih nawn kei vet leu. Cha a leh amah ka khoih khawm hilou maw cha. Hi tuam bik om chihna hi chu maw. Hi, line tuam. Hilou in chu beautician chia kigen khawm sek na in chin hilele kha beautician tengteng in kha tua i khut i khe i sam teng kha ana hih theilou chih kha chiang mahmah mai a, huai line tuam chiat ana om dan. Ahihleh nang tulel a, tua Bangalore pansan a om maw. Hi, hi, Bangalore. Ahihleh huai mun ah tulel in bang na sem a, kua company koite toh na kizom a bangchin tulel dinmun a na hih lel non gen thei dia? Hi, hi. Tu takin a, Play Academy ah ka sem a maw. Play Academy chih chiangin a, hairdresser, nang bang hairdresser hi ut tenten tupna nei la. Koi a va zir dia chih thei khollou la. A maimai a la zir ut khollou. Hilele hoihtak siamna toh foundation hoihtak neih na ut leh Play Academy ah maw zir thei in, bak a kou kha L'Oreal toh pangkhawm, amau ka education tengteng uh kha L'Oreal syllabus ngen ahi a maw ka zat uh, huaiziak a standard leh sang, international standard a bul kiphat in tua nang bang zou khia hita lechin maw. Kha thum leh kim na zoh khiak bang chu kum khat experience tukan kisawl khia hi. Oh. Huchi ahihleh, hiai tan sangpi tua trainer, educator i chih khong kha, junior ahihkeileh experience ahihkeileh huai lampang a siamna mahmah neilou te adia kha thil hithei vual ahi kei a. Hiai bang na kalsuan touhna, na kipat apan in a haksatna na tuah touhte hiam ahihkeileh nopna na tuah touhte hiam, huchia na na palkhakte non gen thei diam? Tam lua. Nong, hiai lam na khoih kha 1994 apan ei voi maw le. Hi, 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 92 a paisuk in maw. 92 a Bangalore a paisuk in, hiai lam toh kisai na khoihna kha 94 ei voi maw, ahihleh kum tampi mahmah a khang a sim leh pai ta hi a. Huai a kha gen tham di, hiai entute ahihkeileh a lunglutte adia kha zir tuak tamtak om din ka ngaihtuah a. Hiai lung, bang a, i beidon ni, lungkiak ni khong om tham dia. Huchi hun a tha na lak dan hiam hiai a, i non gen thei leh kha. Hoih lua tel, hiai kha, ka pa toh ka kihoulimna gige sek uai maw, ka na tuahte kei chu phun mi phun chiak hilou, complain leh nei ut ngeilou hileh, phut di chih kha. Huai kha ka life, ka journey maw, tuai voi maw na thei ut kha, huai kha i share thei dia kong ziakin ka kipak lua tel a. Tua kei kha Bangalore tung suk in haksatna tampi tuak lua tel maw. Tua hairdressing course khong hon zil tou in bus khong pai. Bus khong a i khopi chih chiang a bang chu i omna gamla lou mahmah, i va zirna gamla lou mahmah, chia bus nih khong khen ngai. Huai khong kheng in bus pang kham sek maw, ka zil lai khong a kham in a dah thei hilele pang teitei. Huai kha chia hong khih tou, chia kha hon ngeina seh sim nawn ta. Huai hun lai a chu sum kikhakna i chih khong bang hak ka haksa petmah in chin. Ka pa'n a DD khong an khak keuh keuh sek. Huai, i sum a bei dek ta maw i chih chiang a kha, i pate'n hon thei uleh, hon khak di chiang a inn lam bang ban a tam a tam. Haksatna tampi kituak petmah. Khen chiang a bang, i sum kisim keuh keuh ei ve. Tuni'n, ka bus fare din hiai zah pe leng, zingchiang bangzah ka nei lai a. A val di omlou hi, mi i paina di om nak leh kilungkim. Huai hi'n chin. Sim keuh keuh zel. A val a zat di himhim omlou maw. Huai kha, ken a, hiai chu ka course ka hih chu, kei nek zonna di hi'n chin. A haksa om lele ka phut di hi. Ka pa'n leh ka pai suk dek a. Na pai ngap taktak di maw, kuamah omlou di hia, nang chauh a, chi chin, pa, a haksa tengteng phut din ka kingap. Kei kiminsa, mihing kha, i kiminsa, i ki convince leh kha. A haksa i phut ziak, a hi di hi mah. Huaiziak a kha, mi kha i kuhkal ngai, chia, i lungtang khauh ngai maw. Lohchin taktak na di. A haksa chu mi teng officer lian penpen i chih teng leh a haksa phut lou omlou. Huaiziak a a haksa kha kiman di. I face leh tunung chiang a mi leh kitheisiam in chin maw, soft corner kinei, mi bang leh, oh, kei tuah bang tuak thei, ahihkeileh a nuam zaw tuak bang hi thei maw. Huchia om in chin, chia kha i life kha hichia i pai tou kha. Kingaihsiat lou a, oh, a haksa lua chia i tawpsan leh kikalsuan thei ngeingei lou di. Dik lou mah. Mi lohchingte'n kha kuhkalna, tupguhna, huai chia a thilhih dek ua kichet mahmahna, nangmah leh huai na thilhih dek muh khol mahmahna, chihna ni maw, kipahhuai a. I huai hileh, i na hun paisate kum tamtak pai ahi a. Huai a bang company khong toh na na kisem khawm tou a, banah huai company a, i tua i theih dan a na company sepna te kha, i khovel pumpi a, i company suanhuai taktak te ngen ahi ua maw. Huaite kha, i na sep khakna te non gen thei diam banah, huaite a lut kha mi naran a di leh hilou ve maw le. A pen ahihkeileh kuhkal ahihkeileh bang hiam a lut theihna di hiai a lunglut, entu lunglut tamtak te a dia. Huai lam kalsuan nuam te a dia na. I hichih leh, i hichih leh, hiaite loi lut theih chia maban kawkmuh theih na nei diam. Tua kha a masapen in a maw. Kei kha ka paisuk dia kha, ka pa'n a, kei kha siamna nei, siamna hau lua hilou, mi kuhkal, chih mah bang a mi lungtang khauh himhim te ka hih ziak a kha, ka pa ka paisuk dek a kha, kei hi ka lohchingna ziak hi kei siamna vuak leh hi kei a maw. Ka inkuante hon thumpihna leh hon na khotuahna ziak a hiai tan tung tou ka hi a. Bangalore ka paisuk di kuan a leh ka pa'n a a khut tu, ka lutung a khut nga hon thumsak maw, hon vualzawl. A selam hilou chin maw, in nu i pa te hoihna ziak a. Hi, a selam e, a dahna lam hilou chin. A hon vualzawlna uh kha a manphat dan, nu leh pa manphat dan maw. Huaiziak kei kha. Kei chu hampha kisa lou petmah ing a maw. Huai kha, a khut tung a hon kha. Huaiziak kei chu haksatna tampi ka tuah leh leh maw, i lohching toutou, chi mai ni, kei a pat a ka ki et chiang a kei chu zero. Siamna leh school kai leh leh siam theilou pen kei ve. A siam theilou pen. Mi kuhkal mahmah, tukbuh mahmah chu nei ve maw. A siam theilou pen hi sek ing a maw. Hi leh leh lungke tuanlou, chih chiang a kha, chih chu kuhkal, kei kha hi vision i neih ngai chu mi kha maw. Mi lehkha siam te leh, siam thei mahmah i chih te leh, i gensiatna hilou chin. Ei nunglam a pek ana hi kha om thou ei chu. Huaiziak a i bang a Pathian hon vualzawl ziak ahi hiai tan ka tun ka chih kha. Kei siamna, kei hatna vuak hilou, aman hatna hon pia in chin. Vision muh theihna, oh, hiai ban a hiai tan ka tung uh chih. Huai lungsim, kei leh kei ki encourage na maw. Hon pia chu mi hi, mi motivate ngailou, ei leh ei ki motivate dia hi. Chih maw, poimoh pen ahi. A sau sim a bang dang a hon tung lai leh chin ka gen khak lou om leh. Company na sep khakna te maw, na experience a huai na na sep touhna te huai chiang in a, huai na company sep khakna te a i bang hihna na let te khong, bang bang khong na na len kha a, chih te kha theih nop huai mahmah hi na, hiai tan na na pai touhna maw, huaite non gen theih leh kha kipahhuai mahmah. I chih mah bang a, hiai a course hon zou in, chih leh Wella company, Wella Professional i chih Wella Professional i chih kha theilou tamtak om di a, Wella kha bang koi gam te a, chih tan pa bang. Wella kha German company ahi a maw, professional hair color mah maw, hiai tua i salon in a zat minthang mahmah. Huai brand chia, dawr a va lei theih maimai te hilou maw, box khong a huaite hilou, professional zil ngai, theih mahmah ngai, chiang a huaite kha Wella Professional a kha kum nih hiam ka na sem a maw. Huai hoihtak a ka sep ziak in a, kei kha huai lai leh South India mah enkai in, oh, South India lampang enkai maw. Huai kha zin zel a langlang a zin maw chia. Huai kha, kei kha market a kha, kei kha mi ken ka hih theih leh, midang leh angvakna lungsim kinei chu mi a thei di uh maw, ken ka theih zoh leh bang a nou na theilou di. Chia, trainer hi toh, mi kha educate ngai maw. Huai kha South khong a kha ka performance hong hoih in, chih leh Schwarzkopf Professional German a mah in, huai leh professional mah. Huai leh sam lam toh kisai mah maw. Sam lam ngen hi, sam color lam. Huai ten kha hon offer uh chu. Ka hamphatna kha, ken kha i na zon luat interview khong a hoh khol lou in hon offer uh. Huai Wella ka sep a chu maw, i trainer naran. Technical advisor kichi chin. Huai zoh a, L'Oreal, Schwarzkopf in hon offer tak a kha, technical executive hong hi nawn chia hong kalsang in. Ken leh kei kha, huai la ginom pen mah hi chiang a, mun dangdang kisuan khong ginom louhna na sa. Hi leh leh, tua senior deuh leh, mi muanhuai deuhdeuh te khong ka kan chia, en di hiai ten hon offer ua, bang ka chi di, sungte leh rawn. Maw chia, i senior thil thei deuh te khong na rawn in. Hichia, i hon offer thei a maw, position hoih zaw, ahihleh, i Bohzui hi thil poi hi hetlou. I na career a dia maw, na growth omna di na et di. Chia, a kha nih kha thum a taisan hi mai lou in a, a kum khat, kum thum tan bang i sep ai chia i bohzui zel kha. Bang a, i hih ngei hetlou, va kizir tou nawn ahih ziak a maw, huai kei leh, huai ziak a bohzui ing a. Kum guk phial ka sem a maw, huai a. Na ka hah sep mahmah a. Huai a kha, kuaman market in a Schwarzkopf chih bang leh, i bang a pronounce theilou. Schwarzkopf khong chi maimai uh maw. Hilele chia education hoihtak a kon hih chiang a kha market a om ngei hetlou kha market in, salon ten kha hon zang siam uh. Chia hoihtak a, bang a i sales bang hong khang. Chi chu education tu in hoihtak a educate leh. I bang a huai chia hon zang ut ta uh. Chi chu hong friendly uh maw product toh. Huai kha hoihtak a market a, ka thil sales uh bang hong khang hoih chiang a kha, i company lamte kha kipak petmah un chin, ka heutu lian lamte un kha. Huai a kha, i All India kha, the best technical educator hihna maw, huai a kha, i award leh ka na sang kha ngei a. Bak a na huai zoh in a, huai ka hih hoih luat ziak a kha, L'Oreal in kha hong offer nawn uh maw. Huai zoh a kha i L'Oreal sem den. Huai zoh in a ka damtheihna toh kituah lou ziak in a maw. Toh hi L'Oreal a kha, regional training manager ei ve ka let. Sau mah, ki sau ngen a maw, sau na chu kiminthang thou. Na kuhkalna toh na chihtakna ziak in a, na nasepna kha na mavang mahmah a, tu tan a maw, tua i gente apan in na mavang chih kha a theihtheih mahmah a. 2018-19 in leh, All India L'Oreal Professional Color Trophy maw. Color Trophy. Huai kha i India pumpi a na na la chih kha kithei a, huai bang leh Dubai a award pen na va sang chih bang a kithei a, tulai Facebook a leh non tak khia, keimah mah in leh ka na mu a, kon ei mite'n a hon kisaktheihpih mahmah. Huai chiang in a hamphathuai a, hichi dan kha ei singtangmi, India singtangmite lak a om mengmeng lou chih leh hilou, om nailou ahi a, amah kha a khatna hi a. Huai tungtang, huai chiang in Paris a leh 2019 in a, hiai toh kisai in na va hoh chih leh ana kiza. Huai award tungtang a paidan, ahihkeileh i hui a hiai, i kum bangzah a sai a bangchi dan a, i a competition kha om tou a chih kha detail deuh in a non gen thei diam? A bul a bal a thei. Chia hi tomkim tak in a maw, kei leh kon gen thou dia, gen di chih leh ni tum a leh gen thei hi a maw. Competition om di kha, tuna L'Oreal ten kha, hiai hun a, a tel ut ten, na model di uh leh a look i create di dandan maw. Tun bang, na hih di dandan kha photoshoot na hih di. Professional deuh a, a half toh a full a. Huai i khak di. Hilele a ki prepare di dan kha lungsim tampi neih ngai. Hih maimai ngai, hih thei, hih theilou. Tua, a et maksak penpen uh chu, kei a kha color trophy hi'n chin. Indian kha a neu neu hon nei lai, men's image chih chiang a pasal sam tan chauh om hi. Kei a kha color petmah maw. Cut and style hon chih chiang a kha tan di in a style hih dan maw. Huai chiang a i young colorist hong chih chiang a kha color chauh, a huai kum 20, kum 23 lak velte hih thei, young colorist hong hih chiang a kha, a upa lam ten hih theilou, a senior lam ten hih theilou, naupang i a kipan tungte motivate na dia maw, huai khong ki hih tou in chin, tua kei a kha color trophy petmah ahih ziak a. Huai i hih di chiang a kha lungsim tampi seng ngai, tua social media bang hat mahmah ta. Gam thuk lam a bang a trend. Research na sa lua maw ken leh. A sam chauh hong hi nawnlou in. A ki dressing sense, a van zat, a makeup bangchi ni hi a maw. Chi tanpha i en sipsip uh ve. Huai a color hong hih chiang a kha 2018 a i example in a sam san a san bang kithang leh 2019 a hong thing thei. Huai ziak a huai sam color ka hih di leh chu bang a i timeless deuh a i a kizang thei gige bang a, huai color expert i hihna huai i apply ngai. Huai ziak a i ka winner ka hihna leh ken i thil saupi ka na ngaihtuah a, i a thing ngeilou i chi mai ni, a hi thei gige di ziak a kha i bang a i hiai color trophy lam a maw winner a na ki kha hinteh. I huai chiang a winner hihna dia kha chi mai ni midangte bang leh ei singtangmi lak a bang leh a tel thei di tam a tam uh i chi tua hairdresser te khong talented mahmah uh maw, artist lam, khut siam uh, kuh kal uh, mi tampite et chiang a, amau a di bang a leh a prepare theihna di ua kha, ahi chetchet chi omlou, judge te deihdan leh hi maw, bak a i presentation, tun bang i hih lai khong a hong houpih uh chu, hilele houpih a a maipha va zong lua hilou maw. Pau hetlou a i pam a hong ding uleh chu i na acknowledge zek di, leh va hih poppop hi tuanlou. Bak a i cha i hih ngeingei hi in lah, amau ana nuihmai deuh a na houpih chih khong, ahihkeileh hong dot uleh, bangziak a hiai hihna hiai chih leh, a point diktak i gen ngai. Bak a, a huai, a work station chauh a i sep lai a conscious di hilou. I pai velvel na, i pai khiak, mun dang dang a i pai khiak bang a leh camera om vek. Amau room tuam a lon en gige hi thei. Huaiziak a, i mi toh polite tak a kihou di dan, ahihkeileh i om di dan maw, i manner tan pha hon en pha hon chin maw. Na thupina, na suanhuai mahmah mai a. India i chih chiang a, khovel a mi tamna penpen nihna hi a tu lel a. Huai tengteng lak a sam lam toh kisai a, a penpen a telkhiak na hi a, kipah lou theilou, suanhuai lou theilou na hi a, na suanhuai mahmah mai a. Hiai toh kisai kha, a award pen kha, India hawm khiak hilou in Dubai a hi vai maw leh. Hi India kha final hi ing ua maw. Huai hi chiang a kha, huai award piak khiakna di pen kha Dubai a, a zan mahmah leng khia. Dubai a va om. Thupi mahmah mai a, na toh kisai a Dubai a va sang ngat na hi a. Huailou in leh Paris a leh 2019 a pen a na hoh chih a kithei a. Huai Paris a na hohna kha tua i Dubai na hohna toh kirelate hia, ahihkeileh kua teng pai khawm a, ahihkeileh huai a bang va hi e chih kha chiang deuh in a, hon gen le chin. A leh, i hi, a kiconnect mah ahi a maw. Tua i Paris a ka hohna pen kha international ahi ta maw. Tua i 52 country 52. Tel khiak uh hi. Kei bangbang a gam tuamtuam a winner te. Ken hiai India winner ka hih leh, gam dang a maw, a winner te paikhawmna. A winner ngen, va kisutuah in va ki-el nawn. A siam ngen ngen, a penpen te paikhawm. Challenging pen mah maw, huai kha, huai zoh a kha, hiai India in kha, kei vangphat hia, ahihkeileh bang ahia chia hamphatna maw, Pathian hon vualzawlna ka chi mai, thil tengteng a chu ken chu positive lam ngen a la maw, kipahna ngen Pathian hon vualzawlna hi ka chi mai a. Kilamen nawnlou. Winner ka hi a leh hiai tan a tawp sa. Huai zoh a i laureate ten kha lehkha hon khak un chin, nang, na look, na color trophy hihna hi, i Paris a va kicompete lai di hon sawl dek ka hi uh. Hon chi uh maw, ken leh lamdang sa petmah chih leh message hiam mail a ka et kawm a, ka khitui bang hong luang zenzen maw. Lamdang sa petmah huai dah ka lamet louh tanpha a kha, hiai tan hon tungsak uh chih kha. Hinchin India a dia kha a history. Midang himhim winner om leh leh ana sawl khak ngeilou uh. Huai kha ei singtang mi, Pearson mi, a nei kha zomah maw. Kisak chu kisak theihpihhuai mahmah ei ve. Kipahhuai mahmah mai a, amah ahihleh India pumpi a siam pen, ahihbanah India aiawh a kha, Paris a kha, va hoh chenchen, va hoh pha, mi hiai zah lak a va hoh pha, i ziakin a etton tang mahmah mai a, amah kha India dia, India in a, hiai toh kisai a a sawl masak pen hi zomah maw leh. Huai kha ei mite, ei i hih khak uh bang hamphathuai sawnsawn petmah. Ahihleh hiai industry a na om khakna kha, den a i gen mah bangin a sawt vengveng ta mahmah a, khang a khang a sim ahi ta a. Hiai toh kisai in a lunglut tua khangthakte bang ahihkeileh hiai industry a lunglutte bang, bangchi lut le uh. Den a i gen mah bangin a line tuamtuam a tam mahmah mai a. Banah educational qualification siamna poimoh hia, ahihkeileh hiai hun a lut a, hichih poimoh deuh chih a lut dan, ahihkeileh hiai line pai deuh le om thei dia hi, ahihkeileh huai nang, huai lampang a, bang a, thumop nop i chi hiam a, huai na neih leh huai ten. Hiai line lut theihna dia chu maw, tu chiangchiang in kha, competition a sang mahmah ta a. Kei hun lai ahihleh chu, bang phut a phut tou in, ana hi tou hileh tu chiangchiang hi chu, nengchik chu siamna chu ana poimoh sang tun theihna di na maw. Chu chu standard hong sang ta, nidang a hairdresser hi thei, beautician hi thei khong. Bang a school kai peih lou, lehkha siam lou te hi da. Tua a lehkha siam ta ta. a intelligent ta ta hong hi ut ta ve tua. Huaiziak a hilele school kai peilou pawl 8 pawl 10 tan le zil uh hi amau nek chu a mu di uh. Hilele sangpi tu chiang a di na maw. I bang a college bang kai uh hen lan. Hong kik thak leu, hileh a growth uh hoih. Theisiam maw, education hong sang luat tak ziak a, a thu hilou. A practical chauh hong hi nawnlou. A thu school bangbang a kikai thei ahih ziak a. A practical chu salon a le hoih takin hih thei uh maw, hileh a thu a kha. Kou kha exam pe sek uh, kou a kha Play Academy kichi in chin huai a kha diploma course L'Oreal a hi a maw ka hilh uh. Huai a le kha a standard kha sang lou mahmah. Kal teng a ka hilh te uh kha test pe gige. Huai ka hilh a nawn chiang, ka hilh nawn chiang ua kha chia a thei taktak nau hi a chia practical hitaleh, theory hitaleh maw, hoih taka nasa taka pan la in i test exam, final exam le nei uh ve. A fail le certificate, L'Oreal certified a kibawl pen huai pen kha mu lou di uh, exam thak a apply nawn di uh huai a di uh le. Non gen dan chu tua ei school a i kai dan deuh a kha, hiai lam toh kisai kha, huai academy mah a kai khe le kha chu maban om di. Tham. I maw a hoihna kon hilh di tu chiang chiang in a. I mi salon a hong hoh te le siamna pilna hau lou ta uh. Nidang a chu thei khol kei, hih dan dan a dik khol kei le le kigen lungkim thei. Tu chiang chiang a customer khenkhat thei lua uh chu, a hoih le hoih lou kha. Huaiziak a i academy a khan let kha, i a value hoih. Chia mi laka va zil maimai, mi hih dan va en maimai. Hi thei tham hilele sum khol zek uh hen lan. I invest uh hen lan. Nang na invest theih zahzah chi mai ni, kou a bang chu 2 lakh pia le chu i kha thum le kim a dia maw. Hilele installment na le piak theih dan om in chin. Huai kha kou kha le panpih lou tel mi hichibang lunglutna om chu maw. Poimoh mahmah. Huai a academy i kipatna in le thu po di. Poimoh i maban di kha. Min interview hong la hen lan maw. Nang koi a zil hon chi leh maw. Huai a, hiai a, chi leh. Oh, Play Academy. Hon chi, hon ngaisang uh na loh bang le maw. A kipatna hong kibang lou di. Tua min thei ngeilou a loh bang le kipatna hong mi etna huchi ta. Huchi ta in chin tu chiang chiang a maw. Huai in chin na foundation, na basic foundation kha a strong di, a hoih di. Huai apat a chu kum teng a zil tou thei, na senior te hih dan le man mengmeng thei. Maw chia zil petmah a, zinglam dak 10 apat a, nitaklam dak 5 ta nei ve, a school, academy student te a dia kihong kha maw. Ahihleh chu a omdan a bik a, i hiai company hoih taktak i chi dia tua na sepsa na te khong maw. Huai te khong a lutna dia chu tua ei lam te ni paidan chu dena i gen khang mah bang a. I hichia va kuankuan in hichia a bul tung a kha tua i a omna mun a beauty parlor khong a va kuankuan in, huai va hai in a tawp chiang a ei a kihong khong ahi a i paidan tangpi teu. Huaiziak in a ei lam khang i sau tung lou deuh i diam, academy mah poimoh in na thei a huai tungtang chet. Hi mi chu amau zilna chu ka na theihpih khol kei a maw. Sau chu siam un te a siam di uh a poi hilou hilele. A zil zou phet in va hong chu i bang a i naungek lai. Thil i het lele hong guide di omlou. Maw, hilele amau in chia a phut tou a, experience hon nei veve di uh a siam lou chu hi het lou di uh. Tua omdan chu i gen mah bang a, a academy i khankhiakna in le thu ana polo dan e. Maw i zilkhiakna pen in a. Zilkhiakna in thu pua in bak a, hiai industry kha fashion industry hi veve i chu. Ahihleh tua a lunglut i chi hiam khangthak bang a lunglut om leh hiai industry kha nekzonna tak, kingakna tak mah in na mu hia. Ahihkeileh mi tengteng a di, ahihkeileh hichi tuam deuh te a di, hiai nekzonna tak mah di na hichi de hichi gen nop, ahihkeileh thukup nop na nei hia. Hi tham e. Hiai field kha kingakna tak hi e. Hilele mi huai nu huai pa in a hih hoih ziak a, ei a piang lunglutna taktak om kei leh va hih teitei leh chin nang bangmah suak ta. Mi huchi huchi ziak a chu. Mi zil lamlam va zil noinoi zel. Mi a lohching nung a mah a nung a kin a kin a tai zel leh maw huai hilou in chin. Ni nekzonna tam thang, sungkuan vak na tham leh ching in, hiai industry kha ei India in kha i thei panpan a. Sapgam lam khong chu mi hausa pipi hi ta uh maw, mi a nasemte kha ei India kha i kithei panpan. Chi mai ni huai chia ei mi bang le kichei ut maw chia thei panpan huai chiang a i social media bang hong tam ta, i muhna le hong tam in chin chia ngaihsangna dan kithei ta i hairdresser te maw. A value a ziak chu hairdresser te kha a lou kha se khol lou ei ve. Ahihleh, Kong thukan zual dia. Thukan lou in na ngaihtuah ken lan min le entuten le thei nuam thou din ka ngaihtuah. Nang hiai tan sem ta, hiai tan tung ta hi chin a, a tangpi in a sipsep hi kei leh le, kha khat a na income bangzah khong hi di non hilh thei dia maw, hiai gen chi hi dia maw. Ka deih khop chet. Oh, deih khop chet mu zou ahih leh chu. Deih khop mu zou ahih leh, deih khop chet. Hi, hoih mahmah hi di na ngaihtuah huai a. Tamtak ana sem ta na hi a. Nang nuai ah chi mai ni. Ahihkeileh nang va sepna, nang om sung in a, ei lam mi, Lamka mite bang a tangpi in a, i nang nuai ah bangzah khong na na, bangchi dia, na na pi ta, na na guide ta, ahihkeileh bangzah tuna nang sepna line khong a om lel di uh, nang nuai a om khate. I aw, a milipil zaw sim hak chu ka sa na a, hi leh le chia naupang hon rawn maw, hon muang, chi mai ni hon muang a, hon rawn te chu maw, chia ana guide zel hi leh kei kha chia thil ka hih chu, ka hihsak huai, ka hihsak chiamteh ut lou, theih leh ka thei seng nawn kei a maw, thou in a. Mi chu hon career guide dan a, aw, mi na koi a hih hoih. Chi mai ni hong kuan uh, beautician na chih mah bang, a bul lam a i kihouna, beautician zil di chih, hair lam khong na kisa uh maw. Koi a na ut, samtan siam hia na ut, ahihkeileh, hiai lam hia na ut, i chang a huai voi ka ut, chi maw, a chih leh huai na zil lou di hi. Chia i na guide chu om tham hi leh le, mimal takin zaw i gen haksa ka sa maw, chia mi, bang a hiai i chi khun khong a, min lou khong in chu ka gen ut khol kei a maw. Ahihleh, ei lamte i et chiang in a, chi mai ni, mun dang a om khia hi na, hiai mun hi ta leh, i gam bang leh i Lamka lian, khopi lian lua hi kei mahleh, beauty parlour tam hi na tam a maw. Banah mun dang a va om khia bang leh beautician i theih a tam a. Tua nang bang i chi hiam ahihkeileh hiai, a lohching chu mahni chiat a lohching chu hi di ua, hi leh le theih phak a lohching chi tuam ahi a maw. Huai theih phak tan a lohching lua di kithei khol lou in chin. A diktak a gen in a. Huai bang ziak hi din na ngaihtuah. Ahihkeileh, i hiai ziak, huai ziak chih, hiai tungtang a gen nopna nei hia? I aw, hi, kuamah ka mohsak kei a, mihing chu, i pai ut pah dan, ahihkeileh i thil hih ut pah dan kibang lou chiat. Maw, mi khenkhat chu aw, mahni awn a kineih pah, mi thunuai a om ut lou, chih dan deuh bang leh hi thei, ahihkeileh mahni a kitoudelh pah fitfit mi om in chin maw. Hi leh le, hi i chih mah bang a, a tomkim in a, ei singtang mite kha, i thil khat neu chik i theih leh thei lua kisa in, huai hun sa. Hiai kha education, hiai hairdressing industry kha a thak thak hong piang, a thak thak hong piang kha zil, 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 zil ngai maw. Ki update kei leh kum khat kum nih lou huai a. Tolam kitung e chu. Huaiziak a fashion bang leh, chia a thak thak hong pai. Dangtak deuh di maw, i theih utna lam a. Hi, thuduh deuh di, zil leh zil peih di maw, huchi dan hi chin. Huchi dan ahih ziak a kha i bang a mahni awn a leh kineih luat di maw. Bak a neih siam di mi tampi ten lou neih di uh, i Lamka khopi nungak tangval bang hong nalh deuh deuh theihna dia maw, siamna, i khut siamna lampang chu i dangtak deuh di uh ei ve. Lungkim luat lou di i hihna chiang. Hiai industry kha ei lamte na theih dan in a, i chi ding a, thuleng dan in a, a tak hia, a zuau hia chih chu a mun a mu, i mu lou hi a i thei kei a. Hi leh le a thuleng dan in a, hiai numei khong pai un chin khopi a, huai chiang a beauty parlour khong a va sem un chin, huai chiang a a numei siangthouna te khong uh kha sumang thei namdang lak a, banah huchi dan deuh baihlam lua hi, sum tampipi hon khak sek uh, sum leh mu tham uh, chih khong om a, a bikin spa i chih khong, tua nang a hairdressing lampang hi leh le, a ki relate thou din ka ngaihtuah, ka chih chu nang theihna tan nei din kon ngaihtuah. Hiai kha, ahi mah, ahi diam, ahihkeileh a thuleng maimai ahi diam, ahi bang hita zenzen leh leng, bangchidan a kiveng siangthou a, bangchidan kikep, huai lampang gen nop. Tham, tham. Hiai kha i aw, i professional, huaiziak te chu ei singtang mi kha mawl himhiam, maw, siamna taktak neilou chia, hong lut top nek muh nai nak leh chia, ana zong khial bang leh om thei hi leh le. Kei theihna chiangchiang a, chi mai ni, ka mi huchidan kha ka na thei khol kei a, en leh thuthang chu ana kiza kha sam. Hi leh le, i hichibang a, i sepna hi di leh chu i research phot ngai. Bangchibang spa hi a. Hi leh le professional taktak in chu i under one roof a chidan khong hilou ding chin. Hi leh le chia spa hi un, bang a mi theih leh deih khollou hi lele, chia hi om kha thei mah, a om kei ka chi kei, a om leh ka chi thei kei hi lele, en leh ana kiza, ana kipona sa mai ve hiai khong kha maw. Mi ginom taka si thunam zen a, ginom taka hih kenken la khat ten, mi ginomna, mi kuhkalna nuai mangsak thei. Huai kha ei lam miten kha mek belh zaw vek lai. Huai hon mek belh chiang ua kha, i midang a kuhkal tak, gim tak damlou pipi a kuan keuhkeuh te, i chia, huaite bang a lungtang uh suna thou e chu. Huaiziak a i spa i chih kha a sia chu hilou, hi lele, a spa chauh chauh a kiran khong a va lut kei le. Banah, mi teng chu hilou chin, a mi zir ngai di maw, a mi zir ngai chin huai chu, ka lutna a dik hia chi kei leh tawp hi lan mun dang zon thei chu. Ahihkeileh huai leh khawk sa lou a, a pai bang leh om kha thei maw, mihing chu. Ken leh ka thei kei, huaite, huaite a huchi uh chih ka thei kei maw. Hi lele, en leh thuthang ana kiza kha thou, hi lele, poi chu ana kisa in chin, hi lele, i lutna di, etkai ngai tu i va lut ma a, research bawl masa. Research ngai, bang a feedback, bang chia chih khong et ngai maw. Ahihkeileh mi hon zol zoh ziak a leh va lut mawk lou di. A tawp chiang a, i bang a, i a hilou pi a leh lut kha thei, ahihkeileh na deih lua maw, sum deih lua a i dawk chiang a kha vaite chih chiang a kha, i a hilou lam a leh hon zang thei, huai chiang a i pride nei deuh a om phot ngai chu na zong hi lele maw, pilvang tak a hi. Huai chiang a i lut ma a ei bang leh bang a huchi lou di chih lungtang a kikhitna toh i lut kei leh baihlam mahmah di dan thou hi ginomna kha poi a poimoh in chin maw. Hiai lam kha a nin hilou ahi. Hiai thil hoihlou hilou i chi, hiai professional kha professional pen mah in chin i chih mah bang a, a hoih thil hi mi mah, a hoihlou lam leh na om kha thei. I bang a, i a spa chauh a na hih a, a diklou tak a hih kha zaw om mah in teh, i chi, i kihou dan mah in a maw. Ken chu mitmuh in leh ka na mu ngei kei a, hi lele om thei mah, thil om thei mah ahi maw, India dia. Ahihleh, nang kha sam lam, India mi hichi tuk a tam lam a, sam lam a siam penpen, coloring lam pang khong bang a leh i a penpen la, Dubai tanpha a va hoh kha na hi a. Ei lawi kha i ngaihtuah dan a kha, doctor i chih leh bang leh i natna teng kidong mai hi a, huai dan deuh a kha, sam lam toh kisai na na kha hon kimuang pen mah hi a. I lak a kha i et chiang in a, naupang chik chik bang sam kang kitam ta. Huai kha bang ziak hi di diam, doctor lampangte dong di chu hi kha maithei lele. Huai kha bangchi leh sukdam thei di, ahihkeileh bang nu a hoih a, huai kha non gen theih leh kipahhuai mahmah di. Hiai naupang chik a sam kang neite chu maw. Premature grey hair hi'n chin. Example a kei bang leh school ka kai lai a, i sam kang ana nei. Seking a maw. Huai kha, i a dik tak a kha, bang dang mah ziak chu nei khollou maithei hi lele, i melanin i chih chiang a kha i sam pigment a vom dan, a light dan maw. I melanin a produce tu in, ana produce nawnlouh chiang a kha sam kang hong suak. Huai hi'n chin. Hiai ziak, huai ziak ahi chih zaw i gen di chu, a haksa maithei a ziak chu ei bang leh, huai nitang lai a sam neng chik a na kang maw. Premature grey hair. I health in leh thu poi di maw leh. Huai ziak leh hi maithei, huai zaw doctor a di wan study in hi leh, ko study dan a chu, i ana produce, i melanin ana produce louh chiang a chu, i a vom pen maw, sam i vom, a natural vom pen kha hong om nawnlou in chin, sam kang hong suak hi'n chin. A huai omlouhna dia huai hih di chih a om tuan kei a maw. A huai i deih kei leh chu professional salon a va hoh a, i sam rong va nuh di mai. Khenkhat in kha, hiai tungtang sam lampang i gen lai lai in gen a. Sam hih buai bang leh ta tam ahi a. A hoih di deih se lua, pulh chih khong ahihkeileh. Abuse, hiai kou kha hair abuse chi ta mai mai te kha maw. Addict, i maw, drugs addict bang a sam khoih addict om uh ei chu. I clients te ngoih ngoih leh maw. Ahihleh huaite kha, a dam, sam color bang leh chi tuamtuam om tham ahi a, company tuamtuam huai. A zat diklouh deuh ziak uh ei diam, ahihkeileh bang ziak ahi di huaite kha. I cha mi toh chu, a mi a zir chu hilou na di, ahihleh a tangpi a. Huchi dan problem hong omna kha bang ahi di, hiai deuhte zat di, ahihkeileh huchi deuhte chih khong om hia? Huai kha, a bulpi pen in gen leh education. Education huai ziak a chu bang ziak a company lian taktak in a educator te sum tampi guai a mi train di a goi ua. Thil hih dan a dik a tang a i zat theih kei leh. Sukang. Tua bang sam koi bang hih tang ut leh. Leh a texture tuamtuam, hiai a gol deuh, a koi dan hiai hi deuh, hiai a zaw koi kei deuh, a sam neng chik maw, a movement a wave deuh, hiai zaw kil lou mahmah. Huai a damdawi kha a zat di dan ki train vek ei chu. Huai nang a diklou in zang kha te leh ve maw, chin. Ei mah ve maw. Ahihkeileh Minute hiai zah hiai a i koih di i chih leh, a val a na koih leh, tan maw, i kang, cha om velvol mi tampi de sam uh bang keu se su chih khong. Pilvang ngai mahmah maw, damdawi doctor prescription lou a kinek toh kibang sim di na ne ve maw om dan kha. Maw, huaiziak a naupangte i train chiang a respect. I na thil hih respect taka na hih di. Ml hiai zah na hih di. 10 gram i chih leh 10 gram na hih di. A val na hih lou di, a tawm zaw na hih lou di. A hun chetchet a na hih leh kha, na respect leh nang leh na na maw, i hong dik zaw di. Chu chu a val ut dandan a khat a color mek khia in, ut zahzah developer i hil chiang a kha chu i hong dik thei, i vangphat mahmah leh hong fong fu thei, i vangtah leh chu hong color bang leng tu dik lou thei maw, chi dan thil tampi om zin huaiziak a education thil i hih di dan, a pai di dan, bangkim i zil poimoh. Chu chu sam i chih chiang a, hiai innsung a om tengteng bang leh i sam uh kibang lou vek mai thei. Huaiziak a hiai a tuam, huaiziak a mi i client tengtengte bang leh niteng a dakkal khat hel a mi i attend te bang leh kibang lou vek thei, huaiziak a hiai a chu hichi di, hiai a hichi deuh leh huai hih leng, huai theihna nei ngai. Okay. Kipahhuai a, tuna i gam tengteng in a khovel pumpi in i chi mai ding a, i buaipih COVID-19 a lang lai tak ahi a. Hiai COVID-19 in a i hiai industry bang leh hon het kha di na gintak huai mahmah a. Tua Bangalore a pan na hi a, bangchi tuk in a hon het kha in na thei? A buaihuai ban hia mi hong hoh hoh thou hia bang din? Hi i tun kha ama in gen ta leh, lockdown kinei in chin. Inn lamte chu na huchi lou nai lou, kou lam ka lockdown a bang chu kha thum phial di khong ki lockdown maw, kha nih leh chi khong. Huai chu na leh kisem thei lou, a kuapeuhmah, a doctor hi ta leh, a lecturer hi ta leh, kuamah kipawt khe thei lou, ki om khipkhep mai. Maw mi teng het kha, a neu a lian hoih ni lou, cha hon het kha vek hi'n chin. Hi economy lam chu se petmah maw, tu ta dia kha, a kua kua leh khovel pumpi economy chu se petmah ta. Huai tuna i ka hong pai ma in a maw. Bang a i lockdown khong hong kihong ta. Tua kha ol ol a sem hi lele. 50-50 chi mai ni, school lam pang chu kihong nai kei a, theatre khong leh kihong nai lou di. Hi lele hiai academy lam huai leh i bang a limit. Student 10 ka neih gige 10 la ngam lou nga tan. A ziak chu i train chiang a leh bang a i tut dan maw, i maintain ngai. Practical khong i hih di chiang bang a leh mi tam kisam ngam lou ziak, huchi khop a kha maintain kei leh kha, ei lam pang a leh buaina hong om thei thou maw, ziak a. Ya, entute ahihkeileh maban a hon zil tou zel di a lunglutte thuchah nop maw, hiai i na neih leh huai thuchah hon gen. Hi a lunglutte hiai hairdressing lam a i nek zonna taktak a maw, i zang utte in ahihkeileh foundation hoihtak nei utte'n hon contact thei di ua. Bak ah hi mi i chih mah bang a kha, a ut taktak uleh, na kimin duh, haksatna chu kituak gige in chin maw, nang leh nang kimuan ngamna na nei di. Believe in yourself. Maw, huai, ei leh ei kimuan ngam di. I hihkhelh ni i tam di, thil i gim ni leh tam di. Huaiziak a hiai kha mi thadahte a di hilou in chin, mi kuhkal, dream, kum 5 sungin hiai ka tung ut, hiai zoh chiang a, tun zoh chiang a, hiai zoh in a, mahni leh mahni kha goal nei di maw, huai aim mahmah te a di ahi. Hiai industry. Kipahhuai mahmah. Hiai lam ka tawk kha, hun dang a na na en zel hia, na na subscribe hia ahihkeileh, huchi bang na hih leh leh, bangchi na sa, comment neuchik tamlou non gen thei dia. Ka na subscribe tham a maw, ka na en gige a, bang a na sep lai khong in chu, ka en man khol kei leh, inn ka tun chia dinner khong ne khin maw, chia i tut hiuhiau chiang a chu, bang a hon hih buai di omlou in en gige nga maw. Ken kha hoih hi ka sa mahmah a, social media kha khovel pumpi'n kha thil i muh theihna chi mai ni. Tua hiai a Bangalore om om in inn lam thu kithei, a khen chiang a inn lam te ka gen chiang bang ei hiai ki om a na kithei lou chi khong an hi ua maw. Ken kha hi non pan hoih uh ka sa mahmah a, mi tampi te a ding a, huai chiang a i gam, i chih mah bang a, a kua va nor a, a kua va soisel hilou in chin, thil hoihlou bang leh chia hon gen khiak chiang ua, mi te a dia, oh, mi thil khat a va hilou maw, thil huai, mi muh theih a hong om chiang a kha, bang a, tunung tunung chiang a hi, mi ana hih ngeilou, huai na ana sem ngeilou te a dia bang leh, hih utna lungtang hong piang thei dia gingta kei ve. Chia, overnight zan khat tu hilou. Thil hong om chiang a kha maw. Thil hi thei lua hi. Kipahhuai mahmah e. Kipahhuai mahmah. Na hun manpha tak non pe thei a kipahhuai mahmah mai a. Lamka tawk in le, nang le, na nasepna pai zel a kha, deihsakna sang pen hon pia uh ka hi chih kha kon gen di, kipak e le. Kei le ka kipak. Tuni a i houlimpih uh heutunu Biaklun tungah kipahhuai mahmah mai a, amah bang a ei singtang mi, amah line a, amah industry a sang tung kha ki om nailou ahi a, amah apan a thu manpha pipi a lunglutte a di bang a thu lak theih tamtak kha ngaihkhiak leh genkhiak a om ziakin amah tungah kipahthu i gen a, maban a leng a pai zelna dia sang sem, hoih sem i deihsak mahmah hi. Banah tuni a hiai Lamka Talk ngaina entu tengteng na vek un a mangpha.